ORU Maybe Center sungah a nitak masa penpen Zomi khawmpi bawl thei dingin a khual a tual pan, a sak a khang panin hong kaikhawmin nangma hoihna hong musak na hih manin nuamin na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhnate tang tawntung ta in. Topa Pasian, tuni tak hih hun sungah a kisem ding, a kibawl ding Zomi Idol la kidemna ahi zongin, Zolia Zotang melhoih kilahnate ahi zongin, Zomi ki-it kithuhual zia ding, nuntak khuasak zia ding, thugen lagennate a kipanin ka hih nading, ka sep ka bawl ding khempeuh uh kote deihna bang hi loin, nangma deihna bangin hong makaih a, hong kalsuanpih a, lungkimhuai takin a tawp dong nong gualzawhpih ding lunggulhin, ka Topa Jesu min siangtho suangin na khut sungah ka hun ka vai uh leh ka nuntakna uh leh ka music vanteng khempeuh dongun hong ki-ap ung, hong kem, hong cing, hong gualzawhpih in, ka biak a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah hang ei le. Tuni-in ah kipatna la i sak khop khit ciangin ah nuam thei thei na na tu kik un la. Kipatna Pasian tungah i hun i vai khempeuh apna na i sak siapa tungah zong lungdam mahmah hi. Tuni-in ah a zomah i kalsuan zia ding te hi a, sanggamnu tung panin ah ngaisuk leuleu ni. Hi luai, hi tangah ei hi a pawisim maw, Zada USA khawmpi pawisim hih manin ah tuni pen i hun kong honna nei ding hi hang. Hia hehpihna tawh i nauten zong opening ceremony cin maw, ribbon cutting. Hia phei cu i phiat nadinga amau hehpihna tawh mun hong laksak uh hen la. Tua khit ciang ken hia, tua ciang Pu Pau Lian Tuang, Executive Director, Zada USA. Tua khit ciangin ah Dr. Cin Lam Thang, Chief Guest. Tua khit ciang Sia Pau Khan Lian, Guest of Honor. Tua teng zong zahtakna lianpi tawh Pau Khan Khai hi zaw ei. Pau Khan Khai hi na, hehpihna tawh tua sia tengin zong hi tengah mun nong laksak theih nang un ah, hia i zahtakna lianpi tawh hong sam ung. Ina ribbon cutting hi ciang zong i vekpi a tha ngah taka khut beng ziahziah ding in tha la tek ni cin zong hia hong zawn khol nuam ing ei. Zomite khawmpi tu-in a kipan thei ta ding ahih manin, tuni tak July ni 1 ni, 2022, Zomite khawmpi nitak masa kipan nitak tawpna dong nuamtakin i zawh theih nadingin i Topa mai, Zomi khempeuhte mai-ah hong hi. Tuni tak i kipat ni-in ah etlawm takin ah kipatna thu kong honna hong neihsak ahi Siapa Sia Khai tungah nakpi takin ah lungdam, amah tawh kibangin ah naute, u le naute kuamah khempeuh tungah zong lungdam mahmah hi. Tu-in ah a nuai-in ah na tuaksak kik unla, a kizom suakin ah hiah tuni takin ah ZIUSA Chairman ahi Pu Tual Khan Suan tung panin ah thu kong hon thugenna amah in ah hong neihsak ding hi. Tu-in ah Siapa zahtakna tawh samsuak hang. Masa pen A masa pen in ah tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. A nihna dingin ah tuni in ah hih tengah hong paikhawm ahi zongin ah, a hong pai nai lo ahi zongin ah, a hong pai laite ahi zongin ah, tuate tungah lungdam ko hang. Hih bangin ah hun hoih hun pha i Zomite a dingin ah i minam kipawlna vaihawmna tawh pawipi i gel ding pen a beisa 2018, 19 kum pekin ah a kigelgelsa hi in ah, khuahun hoih lohte hangin ah tuni in ah a kisawm zo pan ahi hi. Tua bangin ah i gelna sungah zong, i kipawlna sungah Zomi Innkuan USA in ahi zongin ah, leitung nan le sat ahi zongin ah, thuleng suk thuleng to tampi a om hangin ah Zomi Innkuan USA pen dingkip in ah a nungta Pasian muanna tawh hih bangin ah i kipawlkhop manin ah a mite kuamah peuh i kip din manin ah hih ciang a tung hi hang ci-in a nihna gen nuam ing. I theihsa mah bangin ah tuni in ah ei kipawlna, Zomi Innkuan USA kipawlna in ah pawi i bawl tak ciangin ah i zin mang ding ahi zongin, i khual lian ding, i zin lian ding ahi zongin, saptuam ding ci mai ni, special invitees ci ni in ah, tua ding ahi zongin ah tuni in ah eite lakah zong hong kihel thei hiah Canada panin ah Doctor Cin Lam Thang ahi zongin mate, Kentucky panin Doctor Pau Khan Khaite tungah zong nakpi takin ah Zomi Innkuan USA in ah lungdam thu ko hang. Tua banah hih khawmpi sim dingah a hong pai a mi khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam ko hang. Khawmpi a pian theih nadingin ah mi hong paite hangin ah a khawmpi pen a piang thei ihi hi. A nihna dingin ah sum le pai fundraising a hong bawlsak ZIUSA fundraising program te, committee te tungah zong nakpi takin lungdam. Amau i hong sumzonna hangin mah tawh ei tengin ah khawmpi a bawl thei hi hang. Tua ahih manin ah sumzonna ah a kihel kha ahi zongin ah, lottery leina ah a kihel kha ahi zongin ah, me phauna ci mai ni maw, tua tengah zong mi khempeuh in ah lottery te i lei a, sum a kizon a kisapna zah in ah i ngah zawh nading, i hanciam ding eima tavuan hi. Lottery zong kilei thei lai manin ah na na leisak lai un cih tua hong gen nuam lai ing ei. Tua ciangin ah nitak simin ah, tu nitak a kipanin ah nitak simin ah donation kaihkhopna om ding a, donation ka cih ciangin ah hih i khawmpi fund ding donation hi maw. Tua kaihkhopna om dingin ah tua takah zong i kihel tek ding cih hong zawn nuam ing. A thumna dingin ah khawmpi sungah item tuamtuam a hong makaihsak ahi, a diakin sports lam tawh kisai zongin mah tawh, tua ciangin ah hiah Zolia Zotangte ahi zongin ah, idol ahi zongin ah, concert lam ahi zongin mah tawh, tua ah mapang mi khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam gen hang, lungdamna gen hang. I kipawlna hangin ah, amaute a hong panna hangin ah i kipawlna hih ciang a tung hi in ah, tua ciangin ah guitar hong tumsak ding ahi mate, band te ahi zongin ah, tua ciangin ah hih khawmpi a picinna a etlawm nadingin hih i pakte zongin, hih stage tung decoration hong bawlsakte tungah zong a kuamah peuh tungah lungdam thu ko hang. Tua banah ZIOK inntek, Zomi Innkuan Oklahoma inntekte in zong zin hong do uh in, a kuamah peuh zin hong do uh in, mun khempeuh ah hong buaipih mahmah uh manin ah amau tungah zong nakpi takin lungdam ko hang. A ngana dingin lungdam kohna, Zomi Innkuan USA Board of Director i cihte pen i theihsa mah bangin ah pay job hi lo hi maw. Khasum ngah, khasum sanna nasep hi lo hi. Volunteer nasep ahih manin ah amaute hong kipiakkhiatna hangin maw taw, amaute in ah a hun tampi hong piakkhiatna hangin ah hih ciangin ah i khawmpi ahi zongin ah, i kipawlna ahi zongin ah a ding liamliam zo ahih manin ah amaute pen lam khat panin ah amau sepna i thukim khin zo kei zongin ah zahtakna piak ding thupi sa ing. Amau zah in ah i kipiakkhiat zawh kei ding leh lam khat pan ci lehang ei sangin ah, ahih kei leh mite zah in ah en i piak zawh kei leh mite pen zahtak dan i siam ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin ah ZIUSA Board of Director te pen kum khat sung tawntung amau inn le lo, sum le pai ngah ding nangawn nusia in ah hih i kipawlna ading a hong sepsak man un ah nakpi takin lungdam ko hang. Tua ciangin ah ZIUSA in advisor kinei in ah, tua ciangin ah executive officer ci-in ah tuate in ah nisim nasep teng khempeuh hong sepsak. Tua mah bangin ah ZIUSA kiphuaihsi dan in ah committee tuamtuam ahi zongin department tuamtuam tawh kirai in ah tua committee a chair hong sepsakte ahi zongin department a director hong sepsakte ahi zongin ah amaute in ah i sep i bawlnate ah mate hong panpih in ah a hun le a pai, a sum a paite uh nakpi tak a diak ciangin ah refugee program ahi zongin ah tuate ngai zong volunteer tawh a hong sem i pilna siamna a neite tungah zong nakpi takin ah lungdam ko hang. ZIUSA kipawlna, Zomi Innkuan USA kipawlna pen a tamzaw in i theihna ah bangci theih hiam cih leh, sihna ahih kei leh nopna le dahna hun sunga kizang ding kipawlna hi ci-in ah kithei hi. Khial lo hi. Man mate, khial lo hi, man hi. Ahi zongin ah Zomi Innkuan USA kipawlna a kiphuh cil a kipanin ah i tupna bulpite ci-in ah a tawh kipawl ding hiam ci a ki-attakna khatna pen Zomi Innkuan USA in ah Zomite khat le khat kihuai nading, ki-et nading, kipanpih nading, lam khat panin ci lehang Mangkam a kawm hi lehang social service i kipanpih theih nading hi in ah, a nihna Zomi Innkuan USA i kipawlkhopna a hangin ah Zomite in ah minam picing khat, minam khat i hih nading, minam khat i hihna i letkip semsem nading, minam khat i hihna i tangko semsem theih nading cih kipawlna nam nih tawh a kiding hi a, Zomi Innkuan USA kipawlna pen social service ahih kei leh social organization i cih khak leh zong khial lo hi, man hi. Zomi Innkuan kipawlna pen minam kipawlna hi i cih leh zong khial tuan lo hi, a man tuak hi. Bang hang hiam cih leh Zomi Innkuan kipawlna i tupna bulpite le ngimna bulpite in ah tua tegel, tua nih, thu nih tegel a, tua tawh kizom in ah Zomi Innkuan USA in ah cimawh huhna mate, ahih kei leh dong hu ahi zongin mate, social service tawh i Kawlgam ah haksatna a tuak a om tak ciangin ahi zongin ah, gentheihna a tuakte a om tak ciangin ah huh, kihuh in ah kipanpih den hi. Hih US gam sunga omte luangphamna ci-in ah genvai kipawlna om in ah, tua takah i genvai tawh kisai in zong i pawlpi khempeuh hangin zong i genvai ah khat le khat kigalzawhna, luang kiphamzawhna om ahih manin ah lungdam thu hong ko zaw ing. Tua ciangin ah India Kawlgam sunga om Zomite a cimawhte a om ciangin ah kipanpih in ah kihuh den hi. Tua tawh kizom in ah i Zomite sunga i kihuh theih nadingin ah genvai i kipawlna ah a kizom mahmah khat ahi. Sum zat zia tawh kisai zong, Zomi Innkuan USA in sum le pai tawh kisai in ah kimu in ah sum pen a lut lam le a ngahna lam le a zatna lam a len a tuamin kikoih in ah, sahian zong a tuamin kilen hi. Tua ahih manin ah i ngahna lam khempeuh khatin len in ah, i zatna lam khempeuh khatin len inah, saian a kisit cianginah tua tegel tungtawn a kilen ahih maninah saian pen a hi thei tawpinah kituak ahih kei leh siang mahmah hi ci. Tua zong mipite in nong theihsak ding uh hong gen nuam ing. Tua banah dena ka gen khak kiau scholarship program tawh kisai in zong Zomite khat le khat kihuh nadinginah i Kawlgam sungah i zongin te Kawlgam sungah om Zomite zonginah sangkah zo lote in sangkah zawh nadinginah scholarship program zong kinei inah tu tunginah mi nih inah Zomi Innkuan USA scholarship program hong ngah hi cih tua zong gen nuam ing. Tua cianginah Zomi Innkuan USA ngimna khat ei le ei thu kivaihawm inah thu kikhensat inah ki-uk theihna i neih theih nading, self determination i neih theih nading cih. Tua cianginah tua i gelna pen minam dangte i langpan nopna, minam dangte i galbawl nopna hi zenzen lo inah minam dangte tawh liangko kikim nopna hi. Tua ahih maninah hih Zomi Innkuan USA i kipawlna sunga om a tangtun nadingin mataw i minam sungah khat le khat kipumkhatna, khat le khat ki-itna, khat le khat kithuaksiamna, khat le khat kitelkhialhna paninah kitelsiamna a hong om nadinginah a mi khempeuh i kua tavuan hi lo inah ei mi khempeuh i tavuan hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ahih maninah mi thugen khat peuh ahi zonginah Zomi Innkuan tawh kisai zongin, Zomi vai tawh kisai zonginah, mimal vai tawh kisai zonginah i zaktak cianginah i tel kei leh ei kiang pan paisuaksak nawn lo ding hi hang. I minam sung kei hanginah i minam sung cidam zaw dinga, i minam sungah gahpha a gah zawk ding le kampau sanginah pau loh hoih zaw hi cih i khensat theih ding zong hong hanthawn nuam ing. Tua ahih maninah i minam sungah kipumkhatna a om nadinginah minam i cihtak cianginah ei teng khempeuh ahih kei leh minam khata leitung bupa hong kiciamteh theih nading Zomi a kici khempeuh Zomi huam sungah a kiciamteh ding hi cih ahih maninah ei mite pen minam dangte nuai-ah om lo inah minam dangte tawh liangko kikimah i om theih nadinginah Zomi Innkuan USA kipawlna i tupnapi pen ahi khatna ah social service sep ding le nihna ah minam vai sep ding. Tua tegel pen i pu i pate kampau ci leng tem le pai bang hi a, a kikhen thei lo a, a kingim, a kiphut ahih maninah Zomi Innkuan USA kipawlna tawh kisai inah tua tegel paninah i lampial loh ding cih tua a tawpna gen dinginah tuninah hih tungah hong pai mimal khempeuh ahi zonginah khawmpi sim dingah hong pai khempeuhte tungah i biak Pasian in thupha hong pia henla i khawmpi sunginah cidam ludamna om henla a kuamah peuh inah khawmpi paninah phattuamna khat, minam itna khat ahi zonginah minam a kilem lo ding kimlai kilemsakna khat a thupha khat pektek tawh a ciah kik dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Lungdam ing. Tuni tak a dinginah thukokna nang neihsak ahi ZIA USA Chairman pa hi Pu Suanpi tungah nakpi takinah lungdam mahmah hi. Ama in gen thu manpha la manpha tampi takte le ZIA USA i sepna bawlnate, ZIA USA i mapannate zong tuni takinah a thakinah zakha i hih maninah ZIA USA inah ei minam sunga dinginah bangzah takinah thupi a, bangzah takinah mailamah panpih lai dingin a kilawm hiam cihte zong a thakin ang phawksak ahih maninah tuninah a thakinah Chairman pa tungah nakpi takinah lungdam mahmah hi hang. A zomah tuni i hun gelna gukna tawh kizui inah Zolia Zotangte tawh kisai, Zolia Zotangte i hun hi dih a, amau i sep dih bawl dih tawh kisai inah ready, ready mate, Zolia Zotangte ready a? Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Zolia Zotangte makaite amaute tungah hun pia ni le. Zolia Zotangte khit cianginah Zomi Idolte.